Pini ke puthot neli ako ladak kedamtang arni ilitum akachinghon nei Central Committee Women Wing a Secretary Sangpi Kaku Rongpipi alangli vanglo, lasi laso vangdet pen alangtum Terang hem neli ta damde pinlang, Samson Terang ahem, lasi pini alangli hem damji. Jo non arleng ke bat pupulo jo. Ayo lake hem lo arnisi Central Committee Women Wing lapen Central Committee body Vice President atum bokha kevang ahem lo, ladak si kedo jo sok tate ho. Jo. Hem pitong belon ne. Aning oi do belon ne aphu to suni ne arjomi. Ahem ke lake ho de. Arnisi ladak halo meeting do adim lo. Senjo. Alangliphan aripo. Kong. Cholo, nangli phu koso ma? Nangli phu koso ma, nangli ning oi ma? Betan bo, ma nangli mek kejang ma? Nangli mek kejang ma? Cholo. Lapen lo. Hem pen. Oh, ekdom nangli cheparam u bo betan bo. Cholo. Apor sampri khoring, bon jingri nang javir. Jadi seng oi jinsi ram pisoji. Sing vini mangding. Ma, ong lu jumi ta. Walan dalang di. Cholo. Neli ni ke abang vi ma? Do. Hang tha he. Hello. Hem itu bo. Yo. Itu ma de kam hai. Oni, ho nang ba thau. Pik lo. Jo, nangli ke cholo koson lo, arnisi ke ekdom aluhi vangdet pen kopi akam si klem lo? Klem ke lo pu henlo. Jo neli ong ke mo pen lu nangpajumi re si neli ke karjulo. Koson lo, arnisi aluhi vangdet pen ke? Aluhi vangdet pen ke, wan cholo ke jo atum aluhi bidai lo. Pini abang ke, ma pen manghu thutu nang nak lu. Kopi apot lo ne? Kailo he, atum ke dak arleng inut banghini don rang do kopi ha. Neli pinu atum pen chingki chethan lo ma pini abang ke. Hem isivet lo he. Pini son dak. Ini kita no thujin nang dak luti. Lapu pute ong, lapu po. Olo neli ni ke. Atum ke ning arong bohong lo. Nangli ning dun jin ma. Ma neli ning arong ma. Neli ong ke ning dun jin pulo, nangli ke koson lo, ning dun jin ma ning dun jin je? Dun jin je lo, pu ning arong lo. Te non abang ke koson lo, arnisi kevang pen ke nangli ahin pen ke kopi pilo, a constituency tin pen ta LA, CC atum pen nangchetongdun do lapen la Central Committee Women Wing Secretary atum lapen dak CC, Duarbagori lapen Rongsi atum anta nangli hem nangkehumri nangkachetong pen. Puthot labangso channel along koson lo kevang atum an aphan nangli la neli channel asatai along pen nanglitum neli ni lapen nangli kopine kachorudun dothuji lang ma? Kachoro ke lapu helo, si abang ke kero abang kalilo neli abang ke. Mane ning pilo ma kachinso tur atum aphan. Athe abang ke ha, ok kebi pen ta neli hem ason ke kalidet mati. Kepacho punon, kepado kepangni punon, pakakangni anta arem oi se aji neli chematha dam ateng non he, study alo. Suki ta kenun ta chetonte. Alongle tui tui ingdai dai. La, ise kedo ta arem oi se aji ingsa. An pacho sita kebur ta avelo, suki ta avelo, longle thak pangni bai. Anke lahai ta ning chereng no thu lelo non abang. Sita isi abang ke lahelo he. Latum ke kechoji aphan le kevang kali, kejunji aphan le kevang kali, latum ke khei, tu khei me nangji, chok nangji aphan si abang kevang apot. Ako non abang chinidak lo. Kalang, kalang. Latum aphan he. Latum ke gari motor kedo hem le kedam chotji kali. Lapen latum ke tangka poisa kedo hem le dam chotji kali. Latum ekdom mane standard kecho ekdom akeme keme kecho dam longji ahem le kedam chotji kali latum. Non neli study alo latum ke Hebe jangre keduk kelak hem anta latum kedam pachetang non neli langbomlo. Lasi ahoklo. Keja atum pulote, pelama dak plaknek plaknok avedet nangji, japek jahoi avedet nangji, ne ning chingduk parpiklo latum aphan. Sita la non kevang atum anta hedi. Ahem arit tangte bang te. Ili ke thanong te dodun thekthe, chodun thekthe, jundun thekthe. Ili kedam tahai he, ahem ta he. Mamuli bang ladak neli hem tha, ason kave hem kevang ke, khei me nangji, longri me nangji, pu khei ingtang nangji. Pu labangso kachisong aning lutchok lutchoklo. Mane. Mane keduk keplang ke. Ba latum langle no. Langle. Pati neli hem ason hai. Pi ason dolo yo. Pilo dak kevang pen yo. Lahelo. Ako thamak ete, keduk ke keduk chora lenge thekpik la, apor hi dopik pu-an bak ma neli. Ta kopi apot ne bang nangkehumri ke, ning kangsam ke neli ke puthek adalo. Anke kevang chot ta kali. Atum he. Lapu kevang chot ta kali la. Nanglitum aphan la. Nephan te apoho ta thasi nangkarvak lang. Ako pacheselelo nangpamethang ari abon. Amethang asimbon pensi amethang ari hongtep pen kasonse. Kamusa ta nephan nangvanpi. La Central Committee, neli pinu he, neli pinu he, neli pinu Kaku Rongpipi he. Ake ako amunpi aphan ta, pejiso apak bahar, ri amethang kasonse pu. Ekdom kangteng klongpi, kevanpi. Nangpaklang than te. Kali lahai thanlo he. Paklang nang, paklang ke. La-an. Ke neli hem ke neli ke. Pejiso ta avelo. Pelu ta avelo. Thang ape ta avelo. La bojar ape thambeng he. Ngahai chenam ha chibisu an ve. Netum ke lahai pe amung ta avelo. Choi ta Karbi pu jong neli ke ne choi ta avelo. Thang ta avelo. Lapu-an avelo. La nangkevanpi ta ke. Nangli ni ta nata bang doi je. Ani beta ingnek lam jatlo. Lapu pul. Nangpaklangji ma ante. Oh, nangpaklang tha. Dak, em piang ho, paklang na. Ai, ake joi pen ba iki pi bo. Bang, aning kangsam iki pi ke. Hello, paklang, paklang. Okay. La-an ma nanglitum aphan, ne lahai ahormu nangvanpi ma? Nangvanpi. Oh. Kamusa ta bang nang anarvak pame aman apeng nangpi pame. Neli ta aman pidun thekthedetlo lati. Dopo, nangli ta dopo. Aman pi thekthedetlo. Sita lasi. Ilang sada pon neli ta la sai pe si ke nang-o-elo, nang-o-elo. La social media atum, social media atum anta nangchetongdun bo. Media atum ta do pute, neli ke chinilo hala nangkarju atum henlo bon, media lo bon. Mila pini lam, to pipi lo nangkamatha alam than ta to pini thandun lang ke. Anchor atum aphan lapen media atum aphan, asap bang nangpi nangji pupe ma latum akejoi pen lo ma. Nanghang bang re poisa ke majok ta. Oh, hala, media atum ta nang lahan lo bo. Ke, yo. Oh, mepe he. Apak theta. Wah. Ke yo, to yo. Pri dak tha he ni. Yo. Takela, sape de kar-i ong lo. Wah. Lake ili Karbi atum kenangsot ape lo lake. Kalang lo, kalang lo, kalang lo. Kamtha nangvanpi, kamtha ta paklang tha bang, nangvanpi tangdet. Lake thalang ni, lake ipak si ta-ong te 2500 enji. Neli bang aphan arjulo. Kasapi ador so pikpik di ho. Pulo, la 3000 en ta ho, 3000. Oh, enji, enji lake Karbi ape binong lo mati. 3000 ta ho. Amethang nong kethak ani mate. Amethang si kasonse lo. Amethang si kasonse lo. Nangli ta chehokpik bo boni. Chehokpik lo, jo nangli ong ta nanglong thekthe ta. Longlok lo ke jo. Lapen van abang si vanlo ni lata. Vanlo. Di. To, choro lo. La alangliphan setame neli ahin pen ta hedi. Pen nanglitum setame labangso channel pen Solomon Engleng a channel along nanglitum ta khei apharman lapen longri apharman si nanglitum banghini setame kaike tame de social media along chepaklang nanglo bang. Kanghon pensi lake keduk kelak aphan kerap, keduk kelak aphan kangjinso pu angthek binong lo ni lake. Lalo. Karbi apoho pune mapla pune ta van pu mati. Sono. Nangpaklang hai. Ho ta narvak lo ti. Karbi apoho ta. Hala, ni, ili pinu lo ne pini hala ta Terang hem sasor pu he. Hala Risi Kamilik pi he. Hala ta kamsa nangcharvak ka. Oh. Hala ne kachiru aja ning kangsam ta ho, nephan. Ta ning kangsam pu ke neli abang ke ning ta chepangsam un thek dia si ning chereng do thulo lapen ta. Lapu-an jo. Kamus, kia kamus hata nangvanpi neli pinu. Oh, kola. LAC atum pen ta nangchetongdun ma? Do. Do. Dak la itum Duarbagori women wing atum ta do. Ako la ha angsong la LA pe he, konat constituency neli ke chinidunde. Kadokave hala angsong abang evang he. Bang krephli ma jo. Bang krephli. Lake neli ke, ha, ma tumi theklok le atum lo. Theklok lok le la. Chinine lo ti la ta la ta chinine lo. Lasi APHLC atum ke khei aphan anglong atok anu aphan tame kachinghon thepik ajok lo. The, lasi. Lake the, the bino. The bino. Lake ahok alam. La, la. Kamusa ta nangvanpi, puposi nangpaklang tame lata. Ada nangle lang ho. Tanglo la pon tame le kare. Ta anke iri le. Halo ma ho. Halo. To pi kha he. Ba. Yo. Mapla ta nang-arvak. Ba. Lake. Nangliphan la-an aman nangpi di. Kamusa lason lo ipak dolang ho ta choklo he de. Hala Teronpi ta ipak lo Risika he. Oh. Ne pinu lo ne, neli phili po ne, eson kedo po. Havar, hala havar kahat pen bo. Hala ta ipak lo nangkarvak. Oh, lake. Ako la neli pinu ta ipak lo nangkarvak. Lata ako neli pinu nangchevanpi jo. Ba, kamusa ta me-u bo. Neli ke duvet lo. Kethak. Duvet si ne kam pivet lo neli ta. Kethak kamusa lo bo. Kethak kamusa jo, tangklong ho, jo. Oh, ador so dai lata jong he ta tinso, aroiso ke kalang lo. Mati pisen edet po ano ador so je le. Nangli kamusa thak pi jok lon ni. Lapulo. Lasi neli kevang he pini ke lahai alam nangkarju si neli kevang. Mo pen ke he. Nangli ta aluhi atum ya se luhi kedam lang pulo. Pini ke ning ingsamjin lo, ning arong set si hem sang len alang, bi len alang, mek si yang ipu nang bang thu ha mama. Ali lo la, aluhi damdet kopi koposo tok. Aning ke odo to si lo ne. Oh, kali lo, ave ning ke yang lo ne. Pini ke. Lasi thang tak klem kle, mane ke belok po. Mane to, to, to. Kemang kepleng nati usa. Pen ako lahai hormu tame. Ako kepaklang thuji lapen kethek thu long thuji aphan si neli kevang he. Kalang ma. Ani siang thek dun longle ma. Neli lang cholang dun dedet ke neli video en rong ke. La la. Pen akaprek labangso achatai along pen kevang atum an aphan, nangchetong atum an aphan nangli ahin pen choro thuji lang ma ho. Choro ke lapu henlo, la amen amun kadokave nangchini-et-edetlo seta nangtum ne arbung nerphe nangkehumri dun atum an aphan neli pinu pen chenglok nanglitum ahemtun angbong, nangtum kephon nangji, akesung angkeboi angbong an pen Arnam angsong ithak Arnam ahirjume nangtum along, nangtum nangdontin ahemtun atum along tame Arnam aning kangsam pedora avur akrem la kadokave kaheno jakong an pen nangpapejok ra nangtum lason nangthak kachisong along klam along kedunver thekji atikup atemang kaveji aphansi neli thangta kalidet abang puvoiphit tame neli Arnam along ahirjume chohang pidunlo. Neli ahin pen ke thangta pithekthedetlo. La Arnam kardompi lapen Arnam ahirjume kehang pidun pen abhere ke neli ahin along ke thangta avedetlo. La-ansi neli pithek chotlo. To nangli ahin pen ke ni? Lapulo neli ta lason keklem thekji aphan Arnam alongsi hirjume hangpilo.